N'état de plus ardent, viens, n'état de plus dans ton cœur, viens, tel que tu es ardent, viens. Danke, Herr, dass du da bist. Merci Seigneur que tu es là. Du bist ein guter Gott. Tu es un Dieu bon. Und wir wollen unser Vertrauen in deine Hand legen. Et on veut mettre notre confiance dans ta main. Unser Vertrauen in deine Hand. On veut mettre notre confiance en toi. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Wir werden nachher noch eine Zeit haben, Anbetung. On aura encore un temps de louange après. Ganz kurze Fragen. Wer ist denn das erste Mal da, wie noch nie auf einer Veranstaltung war, von der Taube oder von mir? Qui n'était encore jamais ici, Ok. à une réunion de la Taube, Seid herzlich willkommen. soyez les bienvenus. Ich werde probieren, anständig zu sein. Je vais essayer d'être gentil, sympathique. Ich probier's. J'essaye. Okay. Ich möchte heute Abend über zwei geistliche Ebenen sprechen. Ce soir, j'aimerais parler de deux niveaux spirituels. Ich habe manchmal so den Eindruck, dass die Christen zufrieden sind, wenn sie so im christlichen Kindergarten sind. Parfois, j'ai l'impression que les chrétiens sont satisfaits quand ils sont comme ça, en bas, tout en bas au niveau des maternelles. Und sie werden gestreichelt, Et ils sont caressés, sie werden geliebt, ils sont aimés, sie haben einen Platz gefunden in ihrer Gemeinde ils ont trouvé leur place dans l'église. und jahrelang später gibt es keine Entwicklung mehr. Et pendant des années, il n'y a plus y a rien qui se développe. Glaubt ihr, dass Gott viel mehr vorhat und viel mehr dir geben möchte, als du dir vorstellst? Est-ce que tu crois que Dieu voudrait te donner beaucoup plus que toi tu imagines? Glaubst du, dass Gott mehr hat? Est-ce que Dieu a plus pour toi? Ich werde heute Abend so anfangen, ich werde einige Beispiele erzählen. Ce soir, je vais commencer de la manière suivante. Je vais donner des exemples. Ich war eingeladen, vor einigen Jahren in Afrika zu predigen, Il y a plusieurs années, j'étais invitée en Afrique pour prêcher, in Burkina au Faso, Burkina Faso, in der Hauptstadt, donc dans la capitale. ein paar Tage eine große Evangelisation durchzuführen. Donc pendant plusieurs jours pour participer à une grande évangélisation. Ich habe mich gefreut Je me suis réjouie und wollte dorthin gehen. et je voulais aller là-bas. Und ein paar Tage vorher Et plusieurs jours avant, habe ein Gebetskreis in der Gemeinde, donc dans l'église, il y avait un groupe de prière. ein Mann eine Vision gehabt, Un homme avait une vision dass ich zurückkomme que je reviens auf einer Trage im Flugzeug. sur portée dans un avion, dans une Civière. civière. Und dass ich schwer krank bin oder sogar sterben bin. Que j'étais gravement malade et que j'allais peut-être même mourir. Und da hat es andere erzählt Il racontait ça aux autres und viele haben das so bestätigt. et d'autres ont confirmé ça. Und dann kam die Leiterschaft Alors les leaders sont venus und gesagt, Piero, du kannst nicht gehen, et ils disaient Pierrot, tu peux pas aller là-bas, es ist gefährlich. c'est dangereux. Und ich habe gebetet Et j'ai prié und ich sagte, ich möchte aber trotzdem gehen. et j'ai dit mais je vais quand même aller. Mein Leben gehört sowieso ihm. Ma vie appartient de toute façon à Jésus. Meine Frau wird noch jemand finden. Mon épouse trouvera quelqu'un d'autre. Habe ich nicht gesagt. Je l'ai pas dit. Und dann habe ich einen Kompromiss gemacht. Alors j'ai fait un compromis. Ich habe in meine Leiterschaft gesagt, Donc j'ai dit à mes collaborateurs, ich werde gehen, je vais y aller, aber ihr mais vous, müsst einen Gebetskreis machen vous devez faire un groupe de prière. und ihr tut alle Tage beten, während ich weg bin, Et tous les jours, vous allez prier quand je serai là-bas, für meinen Schutz. pour ma protection. Und ich glaube, dass euer Gebet stärker ist als die Pläne vom Teufel. Et je crois que vos prières sont beaucoup plus puissantes que les plans du diable. Und ich bin dann nach Burkina Faso geflogen. Et donc je suis allée au Burkina Faso. Ich war im Hotel drin. Donc j'étais à l'hôtel. Und da wisst ihr, Burkina Faso ist ein Land, wie total geteilt ist. Et vous savez, au Burkina Faso, c'est un pays qui est divisé. Die Hälfte sind Muslim La moitié, c'est des musulmans. und die Hälfte sind fast wiedergeborene Christen.
Et l'autre moitié, c'est des presque nés de nouveau, chrétiens. Es gab viele Erweckungen dort. Il y avait eu beaucoup de réveils là-bas. Und da war ich in meinem Hotel drin Et alors j'étais à mon hôtel. und das war so auch geteilt von halb-halb. Et là aussi, c'était divisé, c'était moitié-moitié. Und dann habe ich die erste Nacht, Et là, la première nuit, ich lag im Bett j'étais couchée dans mon lit und ich habe etwas erlebt, was ich noch nie erlebt habe. et j'ai vécu quelque chose que je n'ai jamais vécu. Es ist so, wie die Decke in meinem Hotelzimmer weggegangen wäre. C'est comme si le plafond de mon hôtel s'était enlevé Und ich konnte den Himmel sehen. et je pouvais voir le ciel. Das habe ich noch nie erlebt. Et je dis, j'ai jamais vécu ça. Es gab keine Decke mehr. Il n'y avait plus de plafond Und ich konnte ganz hoch, ganz weit in den Himmel et reinschauen. je pouvais voir le ciel, je pouvais voir très très haut. Und das, was ich gesehen habe ich nicht verstanden. Et ce que je voyais, je ne le comprenais pas. Ich habe so Krieger gesehen, J'ai vu des guerriers, sogar jemand mit einer Ausrüstung auf einem Pferd. même quelqu'un avec une armure sur un cheval. Und es waren 3 Hauptgruppen. Et il y avait 3 groupes principaux. Und die haben miteinander gekämpft. Et ils se battaient entre eux. Aber es war ganz weit oben. Mais c'était très très loin en haut. Und ich habe nach oben geschaut. J'ai regardé en haut, Es war keine Gefahr für mich. c'était pas un danger pour moi. Ich sagte, Herr, was ist das? Et je disais, Seigneur, c'est quoi ça? Wenn du mir das zeigst, Et si toi tu me montres ça, dann da willst du mir etwas zeigen. tu veux me montrer quelque chose. Und der Herr sagte, Et le Seigneur dit, das sind die 3 Hauptmächte, wie die Stadt Ouagadougou kontrolliert, die Hauptstadt. ce sont les 3 grandes puissances principales qui règnent sur Ouagadougou. Die 3 dämonische Mächte. Les 3 grandes puissances démoniaques. Das war ganz oben in der unsichtbaren Welt. C'était tout là en haut, dans le monde invisible. Und ich sagte, Herr, aber ich bin entspannt hier. Et je disais, mais moi, Seigneur, moi je suis détendu ici. Ich sagte, ja, bin ich entspannt. Et il disait, oui, toi tu es détendu. Und dann hatte ich sofort eine andere Vision, Et tout de suite, j'avais une autre vision. aber die war wieder auf der untersten Ebene. C'était de nouveau sur le niveau le plus bas. Und ich sah den Eingang vom Hotel Et je voyais de nouveau l'entrée de l'hôtel. und da waren 2 riesige Engel, die vorne dran gestanden sind. Et devant, il y avait 2 immenses anges qui étaient devant. Die haben bestimmt 2,50 Meter groß Ils gewesen. avaient sans doute 2,50 m de haut. Und die standen mit ihrer Waffe vor dem Hotel, vor der Tür. Et ils étaient à l'entrée de l'hôtel, à la porte, avec leurs armes, là, postées Und devant. ich fragte den Herr, Et je demandais au Seigneur, sind die da für mich? est-ce qu'ils sont là pour moi? Ich sagte, ja, du weißt doch, in deiner Gemeinde beten die alle Tag für deinen Schutz. Alors il dit, oui, tu sais donc que ton église prie tous les jours pour ta protection. Und ich denke, wow, toll, Et je disais, ouais, super, cool, ouais, c'est cool. kann dich entspannen, Je pouvais me détendre, kann da nichts passieren. rien ne peut t'arriver. Ganz oben ist Krieg, Tout en haut, c'est la guerre. du machst deine Evangelisation Toi, tu fais ton évangélisation und du gehst nach Hause. et tu rentres chez toi. Und ich fing auch an, diese Evangelisation zu machen. Et j'ai commencé à faire cette évangélisation. Und das ist das erste Mal, wie ich sah, wie ganze Gruppe Muslims sich bekehrt haben. Et c'est la première fois où j'ai vu où plein de groupes musulmans se convertissent. Man erkennt doch die Muslims, die sind anders angezogen als die Christen. Là-bas, les musulmans, on les reconnaît, ils sont habillés autrement que les chrétiens. Die haben alle so weiße Gewänder, Ils ont tous comme ça des habits blancs, weiße Mütze. ils ont des chapeaux blancs. Und während ich dort gepredigt habe, Et pendant que je prêchais là-bas, waren da eine ganze Gruppe gestanden, so 40, 50 Stück il y avait comme ça 40, 50 personnes qui étaient là, in der ersten Reihe. dans la première rangée, So. comme ça. Und dann hatte ich ein Wort, Et alors j'avais une parole, du bist total verkrebst, tu es rempli de cancer, die denken alle, du wirst sterben, ils pensent tous que tu vas mourir, aber Gott wird dich heilen. mais Dieu va te guérir. Ich spreche es aus Donc je dis ça, und plötzlich merke ich diese Tumult bei dieser muslimischen Gruppe. et tout d'un coup je remarque qu'il y avait un peu du trouble là au milieu des musulmans, Was ich nicht gesehen habe, ce que j'avais pas vu. die hat eine alte Frau, ihre Oma, gebracht Ils avaient emmené une vieille dame, leur grand-mère, und die lag so auf einer Matratze, elle était là couchée sur un matelas, Endstation, donc stade final. ein riesen Tumor im Bauch Elle avait une immense tumeur dans le ventre und plötzlich bringen die sie nach vorne. et ils la ramènent devant comme Die ça. ganze Gruppe Muslim. Tout le groupe de musulmans. Ich betete Je priais und Gott hat diese Frau total geheilt. et Dieu a complètement guéri cette femme. Und weißt du, was so schön war? Et vous savez ce qui était si beau? Die 40, 50 Muslim haben sich hingekniet und fingen an zu weinen, Gott anzubeten. Et les 40, 50 musulmans,
les 40-50 musulmans ont commencé à s'agenouiller et à pleurer de joie qu'elle est guérie. Ich bin ein bisschen von meinem Thema rausgegangen. Je suis un peu sortie de mon thème. Es waren auch schöne Tage. C'était de beaux jours. Und dann ruft mich eine Frau vom Pastor an, die ich kenne. Alors il y a une femme de pasteur qui m'appelle, une que je connaissais. Und jetzt sagt sie, ja du, ich habe eine Glaubensschwester, die hat ein Riesenproblem, die braucht Befreiung, könnte ich kommen mit ihr? Et elle disait, oui, j'ai une sœur qui est puissante dans la foi, est-ce que je peux venir avec elle? Und die ist total belastet. Et elle est vraiment possédée. Dann hat sie gesagt, ja komm vorbei. Je dis, oui, ma passe. Und dann hat sie mit dieser Frau mitgebracht, Alors elle a ramené cette dame, haben mit ihr geredet, on a parlé avec elle, haben eine Seelsorge gemacht on a fait de la cure d'âme, und wir haben gebetet und sie ist weggegangen. on a prié et elle s'est en allée. Eine Stunde später, Une heure plus tard, ich habe mich gerade hingelegt, je venais de me coucher, spürte ich in einer Sekunde, je sentais en une seconde, du wirst jetzt schwer krank. tu vas devenir maintenant gravement malade. Ich habe plötzlich ganz stark Fieber bekommen, Tout d'un coup, j'ai eu une forte fièvre, ich habe Schwindelanfälle gehabt donc j'avais des vertiges, und ich wusste, es ist ganz stark, die Krankheit kommt über mich. et je sentais maintenant tout d'un coup fortement qu'une maladie venait. Und ich habe mich sofort erinnert an die Vision von diesem Bruder. Et tout d'un coup, je me suis rappelé la vision de ce frère. Und ich habe zu Gott gesagt, nein, Et je disais, Dieu, non, was soll ich machen? qu'est-ce que je dois faire? Und der Heilige Geist sagte, Et le Saint-Esprit disait, steh auf, lève-toi, fang an zu kämpfen, commence à te battre, schrei laut. crie fortement. Und ich bin aufgestanden. Et je me suis levée. Ich war so, wie man in Afrika ist, in Unterhose gelegen, weil es 40 Grad war. Et j'étais comme ça en Afrique, j'étais couchée avec mes culottes parce qu'il faisait très chaud, 40 degrés. Ich bin rausgerannt Je suis courue dehors, im Hof dans la cour, und ich fing an zu schreien im Geist et j'ai commencé à crier dans l'esprit. und habe die dämonischen Mächte bedroht, Et j'ai menacé les puissances démoniaques. obwohl in diesem Hof ganz viele Muslim waren. Bien que dans la cour, il y avait plein de musulmans. Ich wusste es. Moi, je le Es savais. geht jetzt um fast Leben oder Tod. Maintenant, c'est une question de vie ou de mort maintenant. Ich werde krank, Je vais devenir malade maintenant. gehe dann mit dem Flugzeug auf der Liege nach Hause Et après, dans une lisière, je rentre en avion. oder ich kämpfe dagegen. Ou maintenant, je bats contre ça. Und ich laufe in diesem Innenhof vom Hotel rum und fange an ganz laut zu beten. Et là, je marche, je cours dans cette cour intérieure, je prie fortement. Und plötzlich spürte ich, es geht weg. Et tout d'un coup, je sentais que ça s'en Es allait. geht weg von mir. Ça sort de moi. War total gesund. J'étais de nouveau en pleine santé. Dann gehe ich in mein Zimmer hinein Et je retourne dans ma chambre. und dann war da drin eine Frage. Et là-dedans, il y avait une question. Herr, warum? Seigneur, pourquoi? Herr, du hast mir gezeigt, es stehen 2 Engel vorne dran. Seigneur, tu m'as montré là devant, il y a 2 anges. Ich fühle mich fast ein Stück wie betrogen. Je me sens un bout même menacée. Kannst du dein Handy ausmachen? Jemand hat? Ja, danke. Das kostet bei uns 10 € Kaffeetasse, gell? Gut, heute Abend ist Gnade. Bezahlst 20. Und ich war da, Et j'étais là. sag, Herr, ich verstehe es nicht. Et je dis, Seigneur, je ne comprends pas. Sind die Engel, haben die ihren Job nicht gemacht? Est-ce que les anges n'ont pas fait leur travail? Und da fing an, der Herr zu mir zu sprechen. Alors le Seigneur me parlait. Weißt du, die sagt hat, die Engel, Et il dit, les anges, die haben verhindert, dass jede dämonische Macht reinkommt. ils ont empêché que toute puissance démoniaque rentre. Wenn aber eins der Kinder Gottes kommt Mais si un des enfants de Dieu und trägt ein Dämon in sich drin, porte un démon en lui, dann können sie nichts machen. alors ils ne peuvent rien faire. Wow. Und ich habe etwas verstanden. Et j'ai compris quelque chose. Ist vielleicht das Wort, was ich jetzt sage, ist vielleicht extrem. Je vais maintenant dire des mots qui vont peut-être être extrêmes maintenant. Der Herr hat mal gesagt, Le Seigneur m'a dit, die charismatische Hexe werden die schlimmste sein der letzten Zeit. les sorcières charismatiques vont être pires que les derniers temps. Schlimmste, ja. Wenn eine Hexe kommt Quand une sorcière vient und sie ist nicht errettet, et qu'elle n'est pas sauvée, dann kannst du diesen Geist konfrontieren alors tu peux confronter cet esprit. und dieser Geist wird gehen. Et cet esprit va partir. Wenn jemand wiedergeboren ist Mais si quelqu'un est né de nouveau und wird beherrscht, et il est dirigé wieder von Dämonen, de nouveau par des démons, dann sind sie immun gegen Gebete, alors ils sont liés à lui, immunisé immunisés gegen Gebete. contre les prières. Das hat mir so Erkenntnis gegeben. Et ça, ça m'a donné une connaissance. Dann habe ich gemerkt, dass es die
die geistlichen Mächte auf der untersten Ebene. Et j'ai compris que c'était les puissances spirituelles au plus bas niveau. Die arbeiten durch Menschen. Ils travaillent au travers des personnes. Es gibt dämonische Mächte, Il y a des puissances démoniaques. die arbeiten ganz oben. Ils travaillent tout en haut. Die herrschen über Städte. Ils règnent sur des villes. Ich werde noch darüber erzählen. Je vais un peu en parler. Und es gibt dämonische Mächte, Et il y a des puissances démoniaques. die können auch durch Christen agieren. Ils peuvent aussi agir au travers de chrétiens. Sofort denkt an jemand, wie das kann sein. Tout de suite, quelqu'un demande comment est-ce que ça peut être. Du musst dich jetzt nicht umdrehen Il ne faut pas que tu te retournes maintenant und jemand anschauen. et regarder quelqu'un. Ist immer leichter, gell? C'est toujours plus facile. Der hinter mir, das ist er. Oui, derrière moi, c'est lui, c'est lui. Ich möchte über diese erste Stufe mal reden. J'aimerais parler de ce premier niveau. Es gibt in der Bibel einen Mann, Dans la Bible, il y a un homme. und das ist der Sohn von David. Ça, c'est le fils de David. Und der hat geheißen Absalom. Il s'appelait Absalom. Und der war berufen, um König zu werden. Il a été appelé pour être roi Von Gott. de Dieu. Und dann ist etwas passiert in seinem Leben, Alors, il y a quelque chose qui s'est passé dans sa vie, in der Familie, dans sa famille, etwas Schreckliches. quelque chose de terrible. Sein Bruder Son frère, oder Halbbruder demi-frère, hat seine kleine Schwester sexuell missbraucht. il a abusé sexuellement de sa demi-sœur. Und dann hat er sie ganz böse rausgeschmissen und abgelehnt. Alors, méchamment, il l'a rejeté, jeté dehors. Und Absalom hat das gesehen, Et Absalom a vu ça, diese Ungerechtigkeit. cette injustice. Die kleine Schwester wird missbraucht von diesem Mann, wie ihr eigener Bruder ist. Cette demi-sœur qui a été maltraitée et qui a été jetée dehors. Und dann passiert noch etwas. Alors quelque chose encore se passe. In der Bibel steht Dans geschrieben, la Bible, il est écrit dass David, der König, nichts gesagt hat. que David n'a rien dit au roi. Er hat es nicht gut gefunden. Il ne trouvait pas ça bien, Aber er ist nicht zu seinem Sohn gegangen, mais il n'est pas allé chez son fils. hat nichts gesagt. Il n'a rien dit. Und Absalom hat es gesehen. Et Absalom avait vu ça. Wie kann meinen Vater, Comment est-ce que mon père, der König, le roi, nicht zu meinem Bruder geht und das klärt? peut pas aller chez mon frère pour clarifier ça? David hat nichts gesagt David n'avait rien dit. und er wurde verbittert. Absalom wurde verbittert, Absalom est devenu amer, sehr verbittert, très très amer. und hat einen Hass gegen seinen Vater entwickelt, Et il a développé une haine contre son père, gegen seinen Bruder. contre son frère. Er hat seinen Bruder umbringen lassen Il a laissé tuer son frère. und hat viele furchtbare Sachen gemacht. Il a fait des choses terribles. Und er hat nur einen Wunsch gehabt Et il avait qu'un seul souhait und einen Glauben. et une foi. Ich wäre ein besserer König als der König. Moi, je serai un meilleur roi que le roi. Und er hat es geglaubt, Et il le croyait weil er diese Fehler von David gesehen parce hat. qu'il avait vu cette faute de David. Und dann hat er viele Leute manipuliert. Alors il a manipulé beaucoup de Er personnes. ist aufs Gericht gegangen Il est allé en jugement und die verloren hatte, et ceux qui avaient perdu, hat er gefragt, il a demandé, habt ihr verloren? et vous avez perdu? Wenn ich König gewesen wäre, du hättest gewonnen. Si moi j'étais roi, vous auriez gagné. Hat Leute manipuliert. Il a manipulé les personnes Und wie er genug Leute gehabt hat, et quand il avait assez de personnes, hat er beschlossen, sein König, sein Vater David zu stürzen. et il a décidé de renverser son père, son roi, de le renverser. Und er hat es gemacht. Il l'a fait. Er hat sogar Priester kommen lassen, die ihn gesegnet haben. Il a même fait venir des prêtres qui l'ont béni. David wollte nicht gegen seinen eigenen Sohn kämpfen. David ne voulait pas se battre contre le propre fils. Er ist auf die Flucht gegangen. Il est allé en fuite. Und Absalom wurde König Et Absalom est devenu roi. und hat beschlossen, seinen Vater zu töten. Et il a décidé de tuer son père. Aber Gott hat es nicht zugelassen. Mais Dieu n'a pas autorisé. Und dann ist er umgekommen, Alors il est décédé auf eine furchtbare Art und Weise. d'une manière terrible. Mit seinen langen Haaren, das Bild von Stolz ist am Baum hängen geblieben. Avec ses longs cheveux qui étaient un signe d'orgueil, il est resté accroché dans un arbre. Dann ist ein General gekommen Et alors un général est venu und hat ihm 3 Holzpfähle ins Herz reingestochen. et il lui a mis 3 coups de bâton dans son cœur. Kann man manchmal in okkulte Filme auch sehen. On peut aussi voir ça parfois dans les films occultes. Die haben manchmal so einen Hintergrund. Parfois, il y a comme ça un arrière-plan. Es gibt einen Geist des Absalom Il y a un esprit d'Absalom. und der geht ganz schnell bei Christen Et ça va très vite chez les chrétiens und öfters bei Männern.
Et souvent chez les hommes, Das sind Männer, ça c'est des hommes, die haben Gott lieb, ils aiment Dieu, sie haben eine Berufung, ils ont un appel, sie wollen Reich Gottes bauen, ils veulent construire le royaume de Dieu, haben ein Gefühl der Gerechtigkeit ils ont un sentiment de justice, und plötzlich sehen sie, et tout d'un coup ils voient dass ihre geistliche Leiter que leur leader spirituel Fehler gemacht hat. ont fait des fautes. Und das ist der Anfang. Et ça c'est le début. Sie können nicht vergeben Ils ne peuvent pas pardonner, und die Lüge kommt, et le mensonge vient. wenn ich an seinem Platz wäre, ich wäre viel besser. Si moi j'étais à sa place, je serais meilleur. Und dann werde ich einige Leute anfangen zu manipulieren, Alors je vais commencer à manipuler certaines personnes, bis er Leute findet, die seine Meinung haben, jusqu'à ce qu'il trouve des personnes qui sont de son avis, bis er eine Mehrheit hat. jusqu'à ce qu'il ait une majorité. Und dann probiert man den Pastor oder den Leiter abzusetzen, Et après, on essaie de renverser le pasteur ou le leader selbst König zu werden. pour soi-même devenir roi. Das muss nicht Pastor sein, Ça ne doit pas être pasteur, das muss vielleicht der Lobpreisleiter c'est sein peut-être le leader de louange oder vielleicht der Hauskreisleiter ou le groupe de maison, le chef oder Gemeindeältester. ou l'ancien. Du siehst Fehler bei ihm Tu vois des fautes chez lui. und Leute helft das, gibt das sogar die Meinung, du würdest besser sein als die. Et même d'autres personnes disent oui, toi tu serais mieux que lui. Und du wirst verbittert, Tu deviens amer, du fängst an zu manipulieren tu commences à manipuler und möchtest am liebsten den König töten. et de préférence tu voudrais tuer le roi. Und das ist ein Geist. Et ça c'est un esprit. Und ich nenne das der Geist vom Absalom. Et ça c'est cet esprit d'Absalom. Der wirkt. Il va Und das kannst du dir das gar nicht vorstellen, wie das schnell geht. et tu peux pas imaginer combien ça va vite ça. Und ganz besonders bei jungen Christen, Surtout chez les jeunes chrétiens die eine Berufung haben. qui ont un appel. Sie brennen. Ils brûlent. Und da kommt der Teufel Alors le Satan vient und er wartet, bis eine Verletzung da ist. et il l'attend jusqu'à ce qu'il y ait une blessure Und ein bisschen Stolz. et un peu d'orgueil. Dann fängt der Geist des Absalom reinzugehen. Et alors l'esprit d'Absalom commence à rentrer dedans. Vor einige Jahre in der Schweiz Il y a plusieurs années en Suisse, ruft mich ein Mann an, wie ich gut kenne. un homme que je connais bien m'appelle Und der ist im Vorstand von einer großen christlichen Organisation. et il a une grande position dans une grande organisation chrétienne. Ich kenne ihn schon länger. Je le connais depuis assez longtemps. Und dann ruft er mich an Il m'appelle und er fängt dann zu schimpfen über seinen geistlichen Leiter. et il commence à médire sur son supérieur spirituel. Was er alles falsch macht. Tout ce qu'il fait faux. Und er hat richtig losgelassen. Et il a vraiment lâché. Und ich habe auf eine ganze Weile noch zugehört. Et pendant un moment, j'ai juste écouté Ich merkte, dass bei ihm richtig da viel drin ist. et je remarquais vraiment là-dedans, il y avait beaucoup de choses. Und dann sagt mir Piero, Et alors il me dit, Pierrot, wir haben in 3 Wochen Vorstandssitzung. et dans 3 semaines, là, on a le grand meeting de tous les responsables. Und ich habe mit ein paar gesprochen. J'ai parlé avec certains Und die sagen aus, wäre besser, wenn du jetzt der erste Leiter würdest sein. et il me dit, ce serait mieux si toi, tu serais le leader maintenant. Und wir setzen ihn ab der Andacht. Et on enlève l'autre. Was meinst du, Piero? Qu'est-ce que toi, tu penses, Pierrot? Und er hat erwartet, Et il attendait dass ich, sein Freund, que moi, son ami, ihm sage, je lui dise, wow, geh vorwärts. oui, va de l'avant. Du bist der richtige Mann. Tu es le bonhomme. Weil alles, was er gesagt hat, Parce que tout ce qu'il m'avait dit, hat vom Verstand gestimmt. par le raisonnement, tout était juste. Und ich sagte ihm, mach es nicht. Mais je lui ai dit, ne le fais pas. Säg nicht deinen Leiter ab. Ne renverse pas ton leader spirituel. Denn das, was du aussäst, wirst du ernten. Parce que ce que tu sèmes, tu le moissonneras. Aber der hat nicht gehört. Mais il n'a pas écouté. 14 Tage später war diese große Sitzung 14 jours plus tard, il y avait cette super grande réunion. und der Boss wurde abgesetzt Et le grand chef, donc, on l'a enlevé. und mein Freund wurde erster Vorstand. Et donc, mon ami est devenu le chef. Und es war eine große christliche Organisation. C'était une très grande organisation chrétienne. Innerhalb eines Jahres En l'espace d'un an, haben sie 2/3 ihrer Einnahmen und ihrer Mitglieder verloren. donc ils ont perdu 2/3. 2 tiers de leurs revenus. Gott kann so etwas nicht segnen. Dieu ne peut pas bénir quelque chose comme ça. Und dieser Geist des Absalom, Et cet esprit d'Absalom, der ist da il est là. und er braucht immer eine Tür. Il a toujours besoin d'une porte.
Und jeder Mann, wie Gott dienen möchte, Et chaque homme qui voudrait servir Dieu ist in Gefahr, ihn zu treffen. est en danger qu'il le rencontre. Warum erzähle ich euch das? Pourquoi je vous raconte ça? Weil ich es selbst erlebt habe. Parce que je l'ai vécu moi-même. Ich war in einer kleinen Pfingstgemeinde, Donc j'étais dans une petite église pentecôtiste, frischgläubig, fraîchement croyant. habe gebrennt für Gott Donc je brûlais pour Dieu und ich habe dann gesehen, et j'ai vu was der Leiter in meinen Augen alles falsch macht. ce que le leader faisait de faux. Und es waren viele andere junge Leute, die das auch gesehen haben. Et beaucoup d'autres jeunes aussi l'avaient vu aussi. Wir haben uns getroffen. Et on s'est réunis. Wir hatten eine Vision Nous avions une vision von einer blühenden, brennenden Gemeinde. d'une église qui brûle. Und wir wussten nicht, wie wir das machen. Mais on ne savait pas comment faire. Wir waren 5 Ehepaare. On était 5 couples. Die haben 2 von einer Bibelschule gemacht, einer war Lobpreisleiter. Un était leader de louange, 2 couples avaient fait l'école biblique. Ich und meine Frau waren relativ frischgläubig. Mon épouse et moi, on était fraîchement convertis. Und dann sagt einer davon, Alors l'un d'eux disait, ich kenne gut den Regionalleiter von ganz Baden-Württemberg, von der Pfingstbewegung. donc je connais bien le leader de ce groupe des églises de Baden-Württemberg. Und ich habe ihn angerufen, Et je lui ai téléphoné. habe ihm ein bisschen erzählt. On a discuté ensemble. Und er möchte uns treffen. Il voudrait nous rencontrer. Und er möchte uns helfen, eine Gemeinde zu gründen. Et il voudrait nous aider à construire une église. Und er hat uns erzählt, diese Big Boss, Et il nous a raconté, ce grand chef, und diese Gemeinde, wo wir sind, hat sowieso keine Chance. cette église où on est, il n'y a de toute façon aucune chance là. Er unterstützt uns. Lui, il nous soutient. Wir sollen anfangen On doit commencer. und er macht so apostolischer Dienst über uns. Et lui, il fait comme ça un ministère apostolique chez nous. Wir waren alle begeistert. On était tous So enthousiastes. leicht geht das, C'était si facile wenn so Big Boss da mit uns ist. quand un grand chef comme ça est avec nous. Dann sagt er, lasst uns noch kurz beten. Alors il dit, prions ensemble courtement. Und dann haben wir kurz gebetet. Alors courtement, on a prié. Ich war frischgläubig J'étais nouveau converti und Gott spricht zu mir. et Dieu me parle. Mach nicht mit. Ne participe pas. Das ist nicht von Gott. C'est pas de Dieu. Es ist nicht meine Zeit. C'est pas mon temps. Es ist nicht für dich. C'est pas pour toi. Es war gar nicht leicht, C'était pas facile. weil die anderen waren alle sauer mit mir. Et les autres étaient tous fâchés avec moi. Ich habe gesagt, ich kann nicht mitmachen. Je disais, je peux pas participer. Gott will nicht. Dieu veut pas. 3 Monate später 3 mois plus tard, hat mich Gott gerufen. Dieu m'a appelé. Piero, ganz allein. Pierrot tout seul. Fang an. Commence. Nimm jemand mit. Niemand mit. N'emmène personne. Ich bin mit dir. Moi, je suis avec toi. Geh zu deinem Pastor. Va chez ton pasteur. Er soll dich segnen. Il doit te bénir. Und er hat mich gesegnet. Et il m'a béni. Und ich habe angefangen. Et j'ai commencé. Und ich wusste, Et je savais, wenn ich mit der anderen gegangen wäre, si j'étais allé avec les autres, das wäre mit dem Geist des Absalons gewesen. on aurait été avec l'esprit d'Absalom. Dieser Geist des Absalon gibt es. Cet esprit d'Absalom, il existe. Vielleicht hast du selbst schon das erlebt, Peut-être que tu l'as toi-même déjà vécu. wie vielleicht geistliche Leiter oder Leute, die länger gläubig sind wie du, dich enttäuschen. Ou d'autres chrétiens qui t'ont déçu. Und jetzt willst du diese Macht haben. Et maintenant, tu vas voir cette puissance. Und am Anfang klappt es sogar. Au début, ça marche même. Aber es gibt eine Zeit, wo Gott sich zurückzieht. Et il y a un moment où Dieu se retire. Dieser Geist ist bei Christen sehr stark da. Et cet esprit est très présent chez les chrétiens. Ziemlich fast immer bei Männern. Et souvent chez les hommes. Bei Frauen Chez les femmes, gibt es etwas, das habt ihr schon mehr gehört. il y a autre chose que vous avez déjà entendu. Dieser Geist der Isabel. C'est cet esprit d'Isabelle. Habt ihr wahrscheinlich schon ganz viel gehört. Sans doute vous en avez déjà entendu parler. Das ist immer bei Frauen, C'est toujours chez les femmes wie Gott lieb haben von allem, was sie haben. que Dieu aime avec tout ce qu'elles ont, Das Gegenteil. qu'il aime avec tout ce qu'il a. C'est les femmes qui aiment Dieu. De tout Les ce qu'ils femmes aiment Dieu de tout leur cœur, ont. Mit allem, was sie haben. avec tout ce qu'elles ont. Und sie möchte dienen. Et elles veulent servir, Und sie möchte prophezeien. et elles veulent Und sie prophétiser, sind et sensibel. elles sont sensibles. Aber sie haben alle ein Problem. Mais elles ont tout un problème. Sie können sich nicht lieben. Elles ne peuvent pas s'aimer. Das ist die offene Tür für Isabel. Ça, c'est la porte ouverte pour Jézabel. Und meistens ist in ihrem Leben ein Mann, La majorité du temps, il y a dans leur vie un homme, ein Ahab. Ein Akab. un Agab, Akab. Akab, Der König.
Und dieser schwache Mann, C'est un homme faible. und sie suchen einen starken Mann. Et elles cherchent un homme fort. Und sie wollen ihn manipulieren. Et elles veulent le manipuler. Ich gebe jetzt noch 2 Beispiele. Je donne juste 2 exemples. Dieser Geist der Isabel Cet esprit de Jézabel, ist nichts anderes als ein Geist der Hexerei. c'est rien d'autre qu'un esprit de sorcellerie. Und dieser Geist des Absalom hat etwas zu tun mit Stolz. Et cet esprit d'Absalom a quelque chose avec l'orgueil. Und es gibt viele geistliche Kräfte, Et il y a plusieurs puissances spirituelles die probieren immer Christen anzudocken. qui essaient toujours de s'accrocher comme ça aux chrétiens. Und das ist der Grund, Et ça, c'est la raison warum wir kein großes Wachstum haben pourquoi on n'a pas une grande croissance und wenig Erweckung. et pas de réveil. Weil wir haben diese geistlichen Kräfte ja Freiheit gegeben. Parce qu'on a donné la liberté à ces puissances spirituelles. Und viele geistliche Leiter Et beaucoup de leaders spirituels, haben nicht die Unterscheidung der Geister, ils n'ont pas le discernement des esprits. sind vielleicht selbst als Absalom angefangen. Ils ont peut-être eux-mêmes commencé en tant qu'Absalom. Und das ist so die unterste Ebene. Et ça, c'est le niveau tout en bas. Da gibt es aber eine Ebene drüber. Mais il y a encore un niveau plus haut. Die sind keine Geister wie Menschen benutzen, Ce pas des esprits qui utilisent les humains, aber das sind Geister, die herrschen in der unsichtbaren Welt. mais c'est des esprits qui règnent dans le monde invisible, Die kontrollieren qui contrôlent Städte, des villes, Gemeinden, des églises, Länder. des pays. Die herrschen. Ils règnent, Die sind da. ils sont là. Und jetzt stellt doch die Frage, Et maintenant, pose-toi la question, wenn wir keinen Durchblick haben unten, si on ne discerne pas en bas, wie wollen denn wir da oben kämpfen? comment est-ce que nous on veut combattre en haut? Jesus sagt, Jésus dit, wir sollen mit ihm herrschen, on doit régner avec lui, nicht in der Gemeinde, pas dans l'église, in der unsichtbaren Welt. dans le monde invisible. Ich habe gerade gesprochen von Burkina Faso, J'ai juste parlé du Burkina Faso, weil das der Herr mir aufs Herz gelegt hat. parce que le Seigneur a posé ça sur mon cœur. Was ist hier in der unsichtbaren Welt? Qu'est-ce qui est ici dans le monde invisible? Ich weiß nicht, ob du weißt, Je ne sais pas si toi tu sais, Dämonen haben einen territorialen Anspruch oder Region, wie ihnen gehört. les démons, ils ont comme ça une autorité sur un certain endroit. Engel auch. Les anges aussi. Wir sind hier an einem ganz besonderen Ort. Ici, on est dans un endroit très spécial. Das heißt Dreiländereck. C'est le coin des 3 pays. Und so wie ich in Burkina Faso reingeschaut habe, Et comme j'avais regardé en haut dans le ciel au Burkina Faso, habe ich heute Nacht cette nuit, diese selbe Eingebung gehabt, j'avais aussi eu cette révélation dass es dämonische Kräfte gibt, wie ich von Frankreich, von Deutschland, von Österreich eine Konfrontation in diesem Ort haben. et qu'il y a en haut une confrontation au niveau des démons entre France, Allemagne, Suisse. Diese dämonischen Mächte, Ces puissances démoniaques, die sind gerade am Kämpfen. elles sont en train de se battre. Das Reich der Finsternis, Les ténèbres, die kämpfen gegeneinander. ils combattent entre eux. Das, was gerade geschieht mit Russland, Europa, Amerika, Ce qui se passe en ce moment entre Amérique, Suisse, Europe, China, la Chine, das sind geistliche Kräfte. ça c'est des puissances spirituelles. Also mit dem Verstand Tu sais, avec l'intelligence, gibt es ja Milliarden. il s'agit de millions. Du müsstest doch die Menschen sich verstehen. Les humains devraient donc s'entendre ensemble. Man müsste doch keinen Krieg mehr führen. On n'a donc pas besoin de faire de guerre. Man kann doch Kompromisse On machen. peut donc faire des compromis. Aber die geistlichen Kräfte, Mais les puissances spirituelles, wir herrschen über Russland, elles règnent au-dessus de la Russie, wie die Politiker manipulieren. qui manipulent les politiciens. Europa ist auch nicht besser. L'Europe n'est pas mieux. Versteht ihr? Vous comprenez? Zurzeit ist ein Krieg in der unsichtbaren Welt. En ce moment, il y a une guerre dans le monde invisible. Seit 3 Tagen Depuis 3 jours, hat es wieder angefangen zwischen Aserbaidschan und Armenien. donc depuis 3 jours, ça a recommencé entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan. Es hat wieder hunderte Tote gegeben, Il y a de nouveau eu des centaines de morts. aber die Presse interessiert sich gar nicht drum. Ça n'intéresse pas la presse. Überall Partout, in der unsichtbaren Welt dans le monde invisible, ist ein Krieg ausgebrochen. il y a une guerre qui s'est déclenchée. In Jesaja steht geschrieben, Dans Ésaïe, il est écrit dass unser König que notre roi, ein gellender Kriegsgeschrei losgelassen hat. qu'il a lâché un cri de guerre. Und die Dämonen spielen verrückt. Et les démons deviennent fous. Es geht Macht. Il s'agit de puissance. Und da oben ist ein Krieg. Et là en haut, il y a une guerre.
Und was machen wir? Et qu'est-ce que nous, on fait? Weißt du was? Wir müssen in den Plan Gottes gehen. Nous, on doit rentrer dans le plan de Dieu. Wir müssen diese Sache verstehen. Il faut qu'on comprenne ces choses. Wir müssen nicht glauben an die Bildzeitung oder am Blick. Il ne faut pas croire dans ce que disent les informations, sondern was Gott uns zeigt. mais ce que Dieu nous montre, Das, was Wort Gottes uns ce zeigt. que la parole de Dieu nous Wir montre. sind in einer Zeit drin, On est dans un temps wie wir so eine Beziehung mit dem Heiligen Geist haben müssen, où nous devons de nouveau avoir une telle relation avec le Saint-Esprit dass wir das verstehen. que nous comprenions ça. Es steht in der Bibel geschrieben, Il est écrit dans la Bible dass am Ende qu'à la fin, werden dämonische Mächte auf die Erde geschmissen. les puissances démoniaques vont être jetées sur la terre. Und es gibt Knatsch. Und was machen wir? Et qu'est-ce que nous, on fait? Weißt du, wir sind öfters noch auf der untersten Ebene. Tu sais, souvent, on est au niveau le plus bas. Wir lassen uns öfters beeinflussen von geistlichen Kräften. On se laisse souvent influencer par des puissances spirituelles. Was haben wir alles erlebt, Qu'est-ce qu'on a tout vécu? wo Christen nicht mehr eins sind? Où les chrétiens ne sont plus un. Wo Christen nicht mehr miteinander reden können, weil die einige geimpft sind und die anderen sind nicht geimpft. Où des chrétiens ne parlent plus ensemble parce que certains sont vaccinés, d'autres pas. Eine sind charismatisch, die anderen sind Il anticharismatisch. y en a qui sont charismatiques, les autres ne le sont pas. Die eine glauben an das und die anderen an was anderes. Les uns croient ça et les autres croient ça. Und es gibt sogar Spaltungen in Familien, wo Christen nicht mehr miteinander reden. Il y a même des sessions dans les familles où les chrétiens ne parlent plus entre eux. Habt ihr etwas nicht verstanden? Est-ce que vous n'avez pas compris Das sind geistliche Kräfte, die hinter dran sind. qu'il y a des puissances spirituelles qui sont derrière? Das ist keine Theologie mehr. C'est pas de la théologie, ça. Das sind geistliche Kräfte, C'est des puissances wo spirituelles Länder gegeneinander gehen, où les pays vont les uns contre les wo autres. wir in eine furchtbare Zeit reingehen. On rentre dans un temps terrible. Es ist so wichtig, C'est tellement important dass wir que nous, eine Beziehung haben nach oben. on a une relation avec en Wir haut. kennen die Zeit On reconnaît les temps und wir wissen, was Gott vorhat. et on sait ce que Dieu veut. Gott möchte in diesem Chaos, dass seine Kinder aufstehen und den Platz einnehmen und herrschen. Dieu voudrait que ses enfants prennent leur place et qu'ils règnent, Dass wir herrschen. que nous régnions, Dass wir nicht vor der Klagemauer sind, qu'on ne soit pas devant le mur de weil lamentation. der Gas aufschlagt. Oder weil der Quand, Strom teurer wird. quand tout devient plus cher, le gaz, l'électricité. Und Gott hat genug Geld für uns. Dieu a assez d'argent pour nous. Gott ist reich. Dieu est riche. Gott ist der Versorger. Dieu est celui qui pourvoit. Ich könnte heute Abend stundenlang reden, was Gott in meinem Leben Wunder gemacht hat mit Finanzen. Je peux pendant des heures te raconter combien Dieu a fait des miracles dans ma vie au sujet des finances. Wir haben einen Gott, wie unser Versorger ist. Nous, on a un Dieu qui pourvoit nos besoins. Und ich möchte heute Abend ein Versprechen dir geben. Et ce soir, j'aimerais faire une promesse. Wenn du in den Plan Gottes gehst, Si toi, tu rentres dans le plan de Dieu, wirst du nie kein Geldproblem tu bekommen. n'auras jamais des problèmes d'argent. Du, wie Gott wird dein Versorger sein. Dieu sera celui qui pourvoit. Und das ist das, was Gott machen Et c'est möchte. ce que Dieu veut faire. Es ist Zeit, dass das Volk Gottes aufsteht. Il est temps que le peuple de Dieu se lève. Aufhören, schöne Predigten zu hören. Arrêtez d'écouter de belles prédications. Und manchmal sagen, Herr, was hast du vor aus meinem Leben? Mais de dire, Seigneur, mais qu'est-ce que tu veux faire de ma vie? Aus meinem Leben. De ma vie. Gott möchte, dass wir eine Armee bilden. Dieu voudrait que nous formions une armée, Dass wir anfangen zu kämpfen. que nous commencions à Weißt combattre. du, wenn da oben die Dämonen sich bekämpfen, Tu sais, si là en haut, c'est la guerre entre les démons, dann werden die Kraft verlieren. eux vont perdre leur puissance. Und wir werden kommen, Et nous, on va venir. weil die den Platz einnehmen. On va prendre la place Dass die Kraft Gottes kommt. pour que la puissance de Dieu Dass der vienne, Heilige Geist kommt. pour que le Saint-Esprit Dass vienne, Erweckung kommt. pour qu'il y ait le réveil qui vienne. Die sollen sich nur auf die Schnauze hauen da oben. Ils doivent, eux, se taper dessus là en haut. Ist auch kein Problem. Ça, c'est pas un problème. Wir wollen sehen, dass der Erweckung kommt. Nous, on veut voir que le réveil Das vient. ist unser Kampf. Ça, c'est notre Dieu. Diese dämonischen Mächte, die alles kontrollieren da oben, Ces puissances démoniaques qui contrôlent tout là en haut, die werden auf die Erde geschmissen. ils vont être jetés sur la terre. Es wird Chaos werden. Ça va devenir le chaos. Und wir Et nous, werden das Vakuum da oben einnehmen. on va prendre la place de ce vide là dans le monde invisible. Vor 2-3 Wochen Il y a 2-3 semaines, hat in der Nacht Gott mich geweckt la nuit, Dieu m'a réveillée. und er sagt, Piero, ich möchte, dass du für eine Stadt betest. Et je disais, Pierrot, j'aimerais que tu pries pour une ville. Und ich war ein bisschen enttäuscht, Et j'étais un peu déçue weil ich habe diese Stadt gesehen. parce que j'avais vu cette ville. Es war richtig Nacht. C'était la nuit.
Und ich sah diese dämonischen Mächte, wie über diese Stadt rumfliegen. Et je voyais ces puissances démoniaques qui étaient au-dessus de cette ville. Ich habe gesehen, wo Hexer Leute verfluchen, Et je voyais comme les sorcières maudissaient des personnes die krank geworden sind, qui sont devenues malades, Selbstmord gemacht haben, qui ont suicidé, auch Christen. aussi des chrétiens. Ich habe gesehen, wie diese dämonische Macht über diese Stadt die ganze Nacht so Et herrscht. je voyais comme ça que toute la nuit, ces démons étaient au-dessus de la ville et maudissaient les gens. Und ich hatte schon öfters für diese Stadt gebetet. Et j'avais déjà souvent prié pour cette ville. Und ich war schon ein bisschen enttäuscht. Et j'étais même déjà déçue. Und ich habe gebetet, Et j'ai prié, Gott, es ist in deiner Hand. Dieu, c'est dans ta main. Und ich lag mich wieder ins Bett. Et je me couche de nouveau dans mon lit. Es war noch warm. Es war noch warm. Il Das faisait Bett. chaud. Ah, le lit était encore chaud. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, hast du den Schrei von diesen Menschen gehört? est-ce que tu as entendu le cri de ces personnes? Diese Kinder, die sexuell missbraucht werden. Ces enfants qui sont maltraités sexuellement. Diese Alkoholiker, die nicht frei werden. Ces alcooliques qui ne sont pas libérés. Diese Drogenabhängigen, Ces gens qui sont pris dans la drogue. die wie Selbstmord machen wollen. Ceux qui veulent se suicider. Das ist alles, was du empfindest. C'est tout ce que toi tu ressens. Und es hat mich tief getroffen. Et ça m'a touché Ich bin profondément. wieder aufgestanden Et je me suis nouveau levé. und habe gesagt, Gott, ich brauche etwas. Et j'ai dit, Seigneur, j'ai besoin de quelque chose. Ich möchte nicht einfach beten. Je ne veux pas seulement commencer à prier. Ich möchte diesen Geist des Gebets haben. J'aimerais avoir cet esprit de prière. Und dann kam es. Et alors c'est venu. Ich habe es vielleicht 2, 3 Mal in meinem Leben erlebt. Je l'ai peut-être vécu 2, 3 fois dans ma vie. Es kam über mich. C'est venu en moi. Ich konnte nicht mehr aufhören. Je ne pouvais plus arrêter. Und es war laut. Et c'était fort. Es war 2, 3 in der Nacht. C'était 2, 3 heures de la nuit. Ich fing einfach zu beten laut und rumzulaufen und zu beten und J'ai rumzulaufen. commencé à marcher, à prier fort et à marcher. Und plötzlich habe ich gemerkt, wie in meinem Raum Engel gestanden sind. Et tout d'un coup, j'ai senti comme dans ma chambre, des anges étaient là. Und sie sagten, Piero, Et ils disent, Pierrot, wir haben dir etwas gebracht on t'a ramené quelque chose für die Stadt. pour la ville. Wir wollen dir eine Salbung des Feuers geben. On veut te donner une onction du feu. Und es kam. Et c'est venu. Ich spürte dieses Feuer Je Gottes. sentais ce feu de Dieu. Und ich fing an zu beten, Et j'ai commencé à prier. dieses Feuer Gottes zu Ce rufen. feu a appelé ce feu. Und ich habe gesehen, wie dieses Feuer über diese ganze Stadt kommt. Et j'ai vu comme ce feu allait dans toute la ville. Das Feuer ist gefallen über diese Stadt. Ce feu est tombé sur cette Und ville. ich sah, wie diese dämonischen Mächte Panik bekommen Et je haben. voyais comme ces puissances démoniaques sont devenues paniquées. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me dit, es ist die letzte, stärkste Waffe, wie es gibt gegen dämonische Mächte. c'est la dernière grande arme contre les puissances démoniaques. Die Salbung des Feuers. Cette onction du feu. Dieses Feuers, wie Elia gerufen hat. Ce feu que Élie avait appelé. Wo die Baalspriester ihre Kraft verloren Où les haben. prêtres Baal avaient perdu leur puissance. 450 Baalspriester waren wie kleine Kinder, haben keine Kraft mehr gehabt. 450 prêtres Baal étaient là comme des enfants. Ils n'avaient plus aucune puissance. Warum? Pourquoi? Das Feuer Gottes. Le feu de Dieu. Gott ist der Gott des Feuers. Dieu est un Dieu du feu. Die Priester Les prêtres, haben in diesem Feuer dans ce feu, Gott gesehen. ils ont vu Dieu. Dieses Feuer Gottes, wie kommen wird. Ce feu de Dieu qui va venir. Du wirst Gott sehen drin. Tu vas voir Dieu dedans. Es wird auch über die Schweiz kommen. Ça va venir en Suisse aussi. Diese Salbung des Feuers. Cette onction du feu. Weißt du was, wenn die Salbung des Feuers kommt? Tu sais, si cette onction du feu vient, Du kannst nicht im Bett bleiben. tu ne peux pas rester dans ton lit. Du kannst nicht mehr, wenn du den Schmerz siehst von den Leuten, nicht mehr verliegen bleiben. Tu ne peux pas, quand tu vois la douleur des autres coucher, tu ne peux pas rester dans ton lit. Und dann habe ich dieses Feuer gebetet. Et alors j'ai prié ce feu. Und hatte die Vision, wie die ganze Stadt dieses Feuer in diese Nacht gekommen Et ist. j'avais vu cette vision, que ce feu était venu sur toute la ville. Und dann bin ich glücklich ins Bett gegangen und bin eingeschlafen. Et après, je suis de nouveau allée heureux dans mon lit. Je me suis endormie. Und der andere Morgen Et le jour d'après, habe ich gemacht, was ich immer mache. j'ai fait ce que je faisais toujours. Herr, hast du einen Auftrag für mich? Seigneur, est-ce que tu as une mission pour moi? Ich bin offiziell Rentner. Officiel, je suis en retraite. Und dann kann ich mehr Zeit für den Herrn haben. Alors, je peux avoir un peu plus de temps pour le Seigneur. Und der Herr sagte zu mir, Et le Seigneur me dit, willst du sehen, was du heute Nacht gemacht hast? est-ce que tu veux voir ce que tu as fait cette nuit? Sag ich ja. J'ai dit oui. Und er sagt, fahr in die Stadt. Va en ville.
ein Auto genommen, J'ai pris ma voiture, bin in diese Stadt je suis gefahren. allée dans cette ville-là, Ich gehe spazieren je me promène, und plötzlich fange ich an, im Geist zu sehen. et tout d'un coup, j'ai vu en voir dans l'esprit. Und irgendwo habe ich gesehen, wie leere Hülle auf dem Boden lagen. Quelque part dans le sol, j'ai vu comme quelque chose de vide, des boîtes vides, So leere Hülle. des trous vides comme ça. Und ich sagte, Herr, was ist das? Je disais, qu'est-ce que c'est ça? Das sind so wie Luftballons, wie Luft verloren haben, weil die dämonischen Mächte rausgegangen sind. C'était comme ça, comme c'était des grands ballons qui s'étaient dégonflés, s'étaient tombés. Und sie lagen da. Ils étaient comme ça, traînés par terre. Und dann sagte der Herr, weißt du, diese Dämonen können das Feuer Gottes nicht aushalten. Et il disait, tu sais, les puissances démoniaques ne peuvent pas supporter le feu de Dieu. Die waren wie Luftballons, wie keine Luft mehr drin waren. C'était comme des ballons, des grands ballons où il y avait de l'air et qui s'étaient dégonflés. Und dann war ich da auf dem Hauptplatz Et j'étais là sur la grande place principale und dann sah ich einen Dämon. et je voyais un démon. Er hat ausgesehen wie ein Bär. Il avait comme ça une apparence d'un ours, So Fingernägel, so ganz lange. avec des grands ongles, Und er laufte so rund auf diesem Platz. et il marchait comme ça sur cette place. Ich sagte, Herr, was macht der da? Et je disais, Seigneur, qu'est-ce qu'il fait là, celui-là? Und er sagte, da findet der Eingang der Hölle nicht mehr. Et il disait, il ne trouve plus l'entrée de l'enfer. Der ist so verwirrt jetzt. Il est tellement troublé maintenant, Und dieses Chaos, wie da ist. avec tout ce trouble qui est là maintenant. Ich habe fast Mitleid gehabt mit ihm. J'avais presque compassion avec lui. Und er läuft da rum. Et là, lui se promène là. Und ich wusste, dass der Dämon wie so Autorität über 100 Kleine gehabt hat. Et je savais que ce démon qui avait comme ça une autorité sur des centaines de personnes. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me dit, das ist das Ergebnis von Feuer. ça c'est le résultat du feu. Das ist das Ergebnis von Feuer. Ça c'est le résultat du feu. Wir haben genug Theologie gehört, stimmt das? On a assez entendu de théologie. Wir haben gehört, was wir alles machen müssen als Christen. On a assez entendu ce qu'il faut faire en tant que chrétien. Aber die Zeit ist da, Mais le temps est là, wie Gottes Pläne in Aktion gegangen sind. où les plans de Dieu vont être mis en action. Es hat schon lange angefangen in der unsichtbaren Welt. Ça a depuis longtemps commencé dans le monde invisible. Und wir werden sehen, es wird Chaos geschehen, viel mehr, als wir es uns vorstellen. Et il y aura beaucoup plus de chaos que nous, on peut se l'imaginer. Wir haben alle gedacht, wie der eiserne Vorhang gefallen ist. On pensait tous quand le rideau de fer était tombé, Jetzt kommt die Zeit des Friedens. maintenant il y a un temps de paix qui va venir. Man konnte es gar nicht vorstellen, vor 5, 6 Jahren, On ne pouvait même pas imaginer, il y a 4-5 ans, dass plötzlich die Welt wieder aufgeteilt ist in 2 Blöcke. que le monde serait de nouveau séparé en 2 blocs, Die gute und die schlechte. les bons et les mauvais. Und die Schweizer sind schon bei den Guten. Et les Suisses sont chez les bons déjà. Nein, Non, es gibt kein gute und schlechte. il n'y a pas de bons et de mauvais. Es gibt kein gute Länder und schlechte Il Länder. n'y a pas de bons pays et de mauvais pays. Es gibt gute Kinder Gottes. Il y a de bons enfants de Dieu, Auch in Russland. aussi en Russie. Auch in China gibt es Erweckung. Aussi en Chine, il y a le réveil. Amen. Amen. Wir wollen nicht uns von diesem Geist der Medien beeinflussen lassen, On ne veut pas se laisser influencer par ces médias, sondern dieser Geist, der dran ist. mais par ces esprits derrière. Wir glauben an den Heiligen Geist. Nous, on croit dans le Saint-Esprit. Und ich möchte euch fragen heute J'aimerais Abend, vous demander ce soir, hast du Sehnsucht nach dieser Salbung des Feuers? est-ce que tu as soif de cette onction du feu? Hast du es nicht gemacht, dass du viel Anerkennung bekommst, C'est pas fait pour que tu sois reconnu, sondern dass diese Salbung auf dir ruht, mais pour que cette onction soit sur toi. ein Befreier und eine Befreierin zu sein. Pour être un libérateur, une libératrice. Es gibt so viele Christen, wie sterben an Krebs in Gemeinde. Il y a tellement de chrétiens qui meurent du cancer dans les églises. Es gibt so viele Christen, die abhängig sind von Alkohol, Il y a tellement de chrétiens qui sont dépendants de l'alcool wo die Ehe kaputt gehen, ou des couples qui se brisent wo Leute Konkurs machen, ou les gens qui font faillite wo Leute gebunden sind. ou les gens qui sont liés. Ich werde niemand Finger zeigen und niemand anklagen, Je vais jamais montrer mon doigt et accuser quelqu'un weil in meinem Herzen ist ein Befreier drin. parce que dans mon cœur, il y a un libérateur. Und ich habe viele, viele Jahre Seelsorge gemacht. Et j'ai fait de la cure d'âme pendant des années. Ich habe meine ersten Jahre viel Befreiungsdienst bei Leuten gemacht. Et j'ai fait beaucoup de délivrance dans mes premières années de conversion.
Wir haben für Leute gebetet bis tief in der Nacht drin. On a prié pour les gens jusque tard dans la nuit. Aber es waren Tropfen auf dem heißen Stein. Mais c'était comme ça une petite goutte sur un caillou chaud. Ich möchte sehen, wie dämonische Mächte, wie ganze Städte kontrolliert aufhören. Moi, j'aimerais voir que les grands démons qui règnent sur des villes soient anéantis. Ich möchte sehen, wie dämonische Macht, wie der Geist der Absalom, Kinder Gottes loslässt. Je veux voir comme cet esprit d'Absalom lâche les enfants de Dieu. Ich will sehen, wie der Geist der Isabel, der Geist der Hexerei weggeht, auch von der Gemeinde. Et je veux voir aussi que l'esprit de sorcellerie, l'esprit de Jézabel sort de l'Église. Nicht gegen Fleisch und Blut, Donc pas contre la chair et le sang, sondern diese geistlichen Kräfte hinter dran. mais c'est les puissances spirituelles derrière. Ich weiß nicht warum, aber es ist meine persönliche Meinung. Je ne sais pas pourquoi, mais c'est comme ça mon opinion personnelle. Gott liebt Befreier. Dieu aime les libérateurs. Gott liebt Befreierin. Dieu aime les libératrices. Empfindet ihr das auch? Diese Gefängnisse Vous aufzuschließen. voulez aussi ça, ouvrir les portes de prison. Ich möchte freie Kinder Gottes, gesegnete Kinder Gottes voller Power sehen. Moi, j'aimerais voir des enfants de Dieu bénis, complètement libres. Ich will sehen, wie die Kinder Gottes Feuer Gottes rufen. Moi, je veux voir que les enfants de Dieu appellent le feu de Dieu. Und das Feuer Gottes kommt. Et le feu de Dieu vient. Ich sage euch etwas. Moi, je veux vous dire, Das Feuer Gottes wird so stark kommen, le feu de Dieu va venir de façon si puissante dass Hexen que les sorcières entweder abhauen, vont s'en aller, Selbstmord machen vont se suicider oder sich bekehren. ou se convertir. Es gibt so ganz viele Messer, die Foire. Il y a beaucoup de foires. Und das sind die ganzen New Age-Leute dort. Il y a plein de gens du New Age là-bas. Und schwarze Magie und weiße Magie und alles Mögliche. La magie blanche, la magie noire. Und ich bin nicht der, der gegen die Leute schimpft. Et moi, je ne suis pas ceux qui grondent contre les gens. Die haben wahrscheinlich der Heilige Geist nie kennengelernt. Ils n'ont sans doute pas appris à connaître le Saint-Esprit. Aber ich weiß, Mais je sais dass Gott einen Tag qu'un jour, Dieu mir Gott sagen wird, va me dire, moi, Dieu, oder vielleicht einige von euch, ou peut-être un certain d'entre vous, heute Morgen ce matin, zieht das Gewand des Feuers an. mets ton habit de feu Und du laufst durch diese Halle. et tu te promènes dans cette salle. Und du wirst sehen, wie die dämonischen Mächte ausfahren werden. Et tu vas voir comme les puissances démoniaques vont s'en aller. Und die Leute werden dir nachfolgen. Et les gens vont te suivre. Sie werden es sehen. Ils vont le voir. Dieses Feuer des Elia. Ce feu d'Élie. Werden sehen. Et on va le voir. Ich werde noch 2 Minuten über dieses Feuer reden. Dans 2 minutes, je vais parler du feu. Wäre 2 Minuten. Pendant 2 minutes. Und das Feuer wird kommen. Et ce feu va venir. Dieses Feuer wird kommen. Ce feu va venir. Und einige von euch Et certains d'entre vous, werden dieses Gewand des Feuers bekommen. vous allez recevoir cet habit de feu. Es wird kommen. Ça va venir. Es wird über dich kommen. Ça va venir sur toi. Wo der Feind die letzte Zeit dich so missbraucht hat. Où l'ennemi t'a tellement maltraité les derniers Wo du temps. Gedanken des Selbstmords Où gehabt tu hast. avais même des pensées de suicide. Wo du nicht mehr wolltest. Où tu ne voulais plus. Wo andere dich abgestempelt haben als Rebell. Que les autres t'avaient tous appelé rebelle. Heute Abend Ce soir, möchte die Salbung des Feuers kommen. cet esprit, cette onction de feu veut venir. Sie wird kommen. Ça va venir. Sie wird kommen. Ça va venir. Und du wirst Hexerei Et tu konfrontieren. vas confronter la sorcellerie. Du wirst sie Tu vas konfrontieren. la confronter. Die Salbung des Feuers. Cette onction du feu. Die Salbung des Feuers. Cette onction du feu. Du wirst sehen, wie Krebs weg wird gehen. Tu vas voir comme le cancer va s'en aller. Wie Tumore sich auflösen, Comme les tumeurs vont fondre wenn die Salbung des Feuers kommt. quand l'onction du feu va venir. Sie fängt an, sich über dich zu legen. Ça commence à se poser sur toi. Jetzt. Maintenant. Jetzt. Maintenant. Ist jemand da? Il y a quelqu'un qui est là. Mehrere. Plusieurs. Deine Hände fangen an zu brennen. Tes mains commencent à brûler. Ich sehe gerade, wie deine Hände, wie sie warmes Öl sie berührt. C'est comme si de l'huile touchait tes mains.
Gott wird deine Hände benutzen. Dieu va utiliser tes mains. Du wirst deine Hände auf Unterleib legen Tu vas poser tes mains sur des bas-ventres. und Krebs und Tod wird weggehen. La mort, le cancer va s'en aller. Ich berühre gerade damit Feuer deine Hände. Maintenant, je touche tes mains avec le feu. Einige werden Feuer gerade jetzt in ihre Füße bekommen. Certains vont avoir le feu maintenant dans leurs pieds. Du wirst ein Josua sein. Tu vas être un Josué. Du wirst in okkulte Orte gehen, Tu vas aller dans des endroits occultes wo Todeszeremonie gemacht worden où il sind. y avait eu des cérémonies de mort qui ont été faites. Und du wirst auf diesem Geist des Todes laufen. Et tu vas marcher sur cet esprit de mort. Und da wird ein ganzer Ort weggehen. Et il va partir de plein de lieux. Du wirst durch Straßen laufen, Tu vas marcher dans les rues wo in der Straße öfter Selbstmord geschehen ist. et dans une rue où il y a eu beaucoup de gens qui se sont suicidés. Und dieser Geist des Selbstmords wird diese Straße nicht mehr wohnen. Et dans cette rue, l'esprit de suicide ne va plus habiter. Jetzt, Maintenant, jetzt. maintenant. Ich sehe mal gerade hier, Quelqu'un qui est là, wie gerade Gott sagt, ich heile deine Knie jetzt. Dieu dit, je guéris tes genoux maintenant. Deine Knie werden geheilt. Tes genoux sont guéris Und es soll ein maintenant. prophetisches Zeichen sein, Ça doit être un signe prophétique dass du wieder gehen wirst. que tu vas de nouveau marcher. Jetzt. Maintenant, Empfang diese Salbung des Feuers. reçois cette onction du feu. Auch du zu Hause. Toi aussi à la maison. Feuer Feu für dich. pour toi. Empfange. Reçois. Ich möchte gerade die, wie dieses Feuer in ihre Hände spüren. J'aimerais que ceux qui sentent ce feu dans leurs mains maintenant, Du weißt, dass Gott dich meint heute Abend. tu sais que Dieu veut te dire toi. Streck deine Hände zum Moment zu Étends tes Gott. mains vers Dieu maintenant. So wie du sagst, ja, ich will C'est comme das. si tu dis oui, Ich Dieu, nehme je es heute veux. Abend. Je veux ce feu. Ich nehme es heute Abend. Je le prends ce soir. Ich nehme es heute Abend. Je le prends ce soir. Ich nehme es Je le prends jetzt. maintenant. Und ich möchte gerade die, wie das in ihre Füße bekommen. J'aimerais que ceux qui reçoivent maintenant dans leurs pieds, Etwas berührt deine Füße, quelque chose touche tes pieds, wie eine Schwere. comme une lourdeur. Wow. Gerade du, wie jetzt da bist und du spürst das in deine Füße. Toi qui es là maintenant et qui sens ça dans tes pieds, Steh gerade auf. lève-toi Sag Gott, ich bin hier. et dis Dieu, je suis là. Ich werde gehen. Je vais aller. Ich werde gehen. Je vais aller. Du wirst ein Josua sein. Tu vas être un Josué. Du wirst gehen. Tu vas aller. Du wirst gehen. Tu vas aller. Du wirst gehen. Tu vas aller. Wow. Wow. Empfang, gerade die wir jetzt stehen, diese Salbung des Feuers in deine Füße drin. Recevez ceux qui sont debout, ce feu maintenant dans vos pieds. Empfange. Reçois. Bruder, es ist eine neue Zeit für dich. Es ist so, wie eine andere Ebene gehen wirst. Es werden viele Leute dich nicht verstehen. Aber Gott sagt, ich habe meine Hand auf dich gelegt. Du wirst gehen. Tu vas aller, frère. Tu vas aller. Dieses, was du öfters getragen hast, werde ich da wegnehmen und werde Neues geben. Du wirst sehen, Ce que tu as porté, je vais le prendre. dass ich ein Gott der Wunder bin für dein Leben. Je suis un Dieu de miracle pour ta vie. Vater, lass es heute Abend geschehen. Père, agis ce soir ici. Hier, Ici. komm, atme es ein. Inspire profondément. Es kommt, Ça vient encore. es ist so wie ein Gewand über dich kommt. C'est comme si un habit venait sur toi. Wenn Gott dich ruft, Si Dieu t'appelle, wirst du öfters dieses Gewand, dieses Feuer spüren. tu vas souvent sentir ce feu, cet habit qui se pose sur toi. Und du wirst an Orte gehen. Tu vas aller à des endroits Und was deine Füße berührt, qui vont toucher tes pieds, wird von Gott berührt werden. que va être touché par Dieu. Wow. Es sind mehrere Leute hier, Il y a plusieurs personnes qui sont là. die haben Asthma. Ils ont de l'asthme. Auch jemand wie chronische Bronchitis hat. Il y a aussi quelqu'un qui a une bronchite chronique. Und das hat dich schwach gemacht in letzter Zeit. Et ça t'a affaibli les derniers temps. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, heute Abend bin ich der Befreier. ce soir c'est moi ton libérateur.
Ich bin dein Befreier. C'est moi ton libérateur. Du wie da bist und du hast Asthma Et toi qui es là, qui as de l'asthme oder chronische ou Bronchitis, une bronchite chronique, leg deine Hand drauf. mets ta main dessus. Dieser Befreier Ce libérateur befreit dich jetzt mit Feuer. te libère maintenant avec le feu. Und diese Schwachheit geht weg in Jesu Namen von dir. Et cette faiblesse s'en va, te quitte au nom de Jésus. Und da, wo du verflucht worden bist, Et là où tu as été maudit, ich werde dich segnen, sagt der je Herr. vais te bénir, dit le Seigneur. Und mein Segen ist stärker als dieser Fluch. Et ma bénédiction est plus forte que la malédiction. Du wirst jetzt Gesundheit bekommen, Maintenant, tu vas avoir la bonne santé, aber auch dieses Feuer von mais Gott. aussi ce feu de Dieu. Du wirst mir noch dienen. Tu vas me servir Heute encore. Abend in Jesu Namen. Ce soir, au nom de Jésus, Dieser Fluch des Asthma ist zerbrochen. cette malédiction de l'asthme est brisée. Dieser Tod, die gekommen ist, geht jetzt wieder weg in Jesu Cette Namen. mort qui est venue s'en va de nouveau. Au nom de Jésus. Ist es jemand hier? Il y a quelqu'un qui est là. Du hast einmal in deinem Leben einen toten Mensch gesehen Tu as une fois dans ta vie vu une personne morte. und du bist überrascht gewesen. Tu as été surprise. Und es war ein Schock. C'était un choc pour toi. Und da ist es reingekommen. Et ça, c'est rentré en toi. Da ist diese Schwachheit in dich hineingekommen, dieser Geist. Il y a cet esprit, cette faiblesse qui est rentrée en Und toi. heute Abend sagt Gott, ich werde dich befreien. Et le Seigneur dit ce soir, je vais te libérer. Ich werde dich Je befreien. vais te libérer. Jetzt in Jesu Namen. Maintenant, au nom de Jésus. Auch zwei Leute, Il y a aussi deux die personnes eine Blutkrankheit haben. qui ont une maladie de sang. Leg deine Hand auf dein Körper. Mets ta main sur ton corps. Vater, diese Blutkrankheit, Père, cette maladie de sang, sie wird zurückgehen. elle va se retirer. Ich breche die Macht der Leukämie Je brise cette puissance de la leucémie. und das Blut wird jetzt geheilt werden. Et ce sang va être guéri Und das maintenant. Blut wird jetzt geheilt Et werden. ce sang est guéri maintenant. Und dieser Tod geht weg in dein Blut. Et cette mort s'en va de ton sang. Und es kommt wieder Leben Il y a hinein. de nouveau la vie qui revient. Es kommt wieder Leben Il y a de hinein. nouveau la vie qui revient. Das Leben Gottes soll La kommen. vie de Dieu revient. Soll jetzt kommen. Doit venir maintenant. Soll jetzt kommen. Doit venir maintenant. Ist eine Frau hier? Il y a une femme qui est là. Du hast schon lange gebetet wegen deiner Krampfadern. Tu as depuis longtemps prié pour tes varices. Und in letzter Zeit bist du müde geworden, deine Beine. Et les derniers temps, tu étais fatigué au niveau des jambes. Leg deine beiden Hände auf deine Beine. Mets tes deux mains sur tes jambes. Lass die Kraft Gottes kommen. Laisse la puissance de Dieu venir. Lass die Kraft Gottes kommen. Laisse la puissance de Dieu venir. Das ist Feuer. Ce feu, Das Feuer der Heilung. ce feu de guérison, Lass es kommen. laisse-le venir. Lass es jetzt kommen. Laisse-le venir maintenant. Es ist Heilung in diesem Raum. Il y a la guérison dans cette pièce. Es ist Heilung in diesem Raum drin. Il y a la guérison ici dans cette pièce. Jetzt. Maintenant, maintenant. Wow. Komm, atme es einfach ein. Inspire encore Es profondément. ist ganz viel Heilung in diesem Raum Il y a drin. beaucoup de guérison ici dans la salle. Gerade jetzt. Maintenant, Es weh. maintenant. Es sind einige Leute, die sind gekommen Il y a certaines personnes qui sont venues. und du hast Kreuzschmerzen. Tu as mal au dos, Den ganzen Tag schon. toute la journée déjà. Und ich sehe, wie Müdigkeit da ist. Je vois comme la fatigue est là. Die Müdigkeit hat ein Kreuz weggebracht. La fatigue t'a donné les mal de dos. Du weißt, es ist für dich. Toi qui sais que c'est pour toi, Steh einfach auf. lève-toi simplement. Ich möchte beten, dass heute Abend J'aimerais prier ce soir. die Müdigkeit und das Kreuzschmerz weggehen. Pour que la fatigue et les douleurs de dos s'en vont. Jetzt. Maintenant, Jetzt. maintenant. Vater, du bist ein Gott, wie Wunder tut. Père, tu es un Dieu qui fait des miracles. Du bist ein Gott, wie Wunder tut. Tu es un Dieu qui fait des miracles. Du bist ein Gott, wie Schwachheit ersetzt mit Kraft. Tu peux transformer la faiblesse en force. Du hast öfters gezweifelt, ob du Gott gehörst. Tu as souvent douté que tu appartenais à Dieu. Gott sagt, du gehörst mir. Dieu dit, tu m'appartiens. Schon lange habe ich Depuis meine Augen auf dich geworfen. Longtemps, je te voyais. Und jetzt Et maintenant, empfang etwas ganz Neues von mir. reçois quelque chose de tout nouveau de moi. Ein Friede, wie dir erlaubt, dich zu lieben von morgens bis abends. Une paix qui t'autorise à t'aimer du soir au matin. Jetzt. Maintenant, Empfang gerade. reçois maintenant. Du musst nicht mehr weglaufen. Tu ne vas pas t'en aller, te fuir. Gott hat Geschenke für dich. Dieu a des cadeaux pour toi. Ganz viele noch. Sie werden Tout kommen. plein, tout plein.
Er wird dich verwöhnen. Il va te gâter. Er wird dich verwöhnen. Il va te gâter. Zeit der Traurigkeit ist Le vorbei. temps de la tristesse est parti. Zeit des Zweifels ist vorbei. Le temps des doutes sont passés. Es kommt jetzt. Maintenant, ça vient. Es kommt eine gute Zeit Un und bon Überraschungen. temps vient maintenant. Wir haben einen guten Gott. Un Dieu bon. Wow. Komm, atmet mal nochmal ein. Inspirez encore profondément. Es ist hier. C'est là, Auch bei dir zu Hause. aussi chez toi à la maison. Empfang Heilung. Reçois la guérison. Empfange. Reçois. Nimm es. Prends-la. Nimm es. Prends-la. Wow. So ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Es ist ein guter Gott. C'est un Dieu bon. In seine Wunde sind wir geheilt. Par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Stell dir mal vor, einen Moment, Imagine un moment, Jesus ist hier Jésus est là und er würde dir seine durchbohrene Hände zeigen. et il te montrerait ses mains percées. Und er würde dir sagen, Et il te dirait, leg dein Finger in meine Wunde. mets tes doigts dans ma blessure. Glaubst du, dass im selben Moment Heilung würde geschehen? Est-ce que tu crois que la guérison se ferait alors? Probier im Geist heute Abend Jesus zu sehen, Essaie dans l'esprit ce soir de voir Jésus. so wie Thomas seine Hände gezeigt hat. Comme il a montré ses mains à Thomas, Möchte heute Abend er seine Hände dir zeigen. il voudrait ce soir te montrer ses mains à toi. Du wie krank bist. Toi qui es malade. Da wo du nicht glauben kannst, Là où toi tu ne peux pas croire dass er dich heilen möchte. qu'il peut te guérir. Schau auf Jesus. Regarde à Jésus. Schau seine durchbohrte Hand. Vois ses mains percées. Und jetzt in deinem Geist, Et maintenant dans ton esprit, leg dein Finger in seine Hand, mets tes doigts dans ses mains, in seine Verletzung. dans ses blessures. Und es soll Heilung geschehen. La guérison doit se faire. Lass es einen Moment. Laisse un moment. Lass es einen Moment drin. Laisse un moment dedans. Die Wunder geschehen gerade jetzt. Les miracles se font maintenant. Sie geschehen gerade jetzt. Ils se passent maintenant. Lass deinen Finger in seiner Wunde. Laisse ton doigt dans sa blessure. Es geschieht jetzt. Ça se passe maintenant. Es ist ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Es ist ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Wow. Sieh mal da, du spürst gerade jetzt, wenn ein Strahl, wenn eine Wärme über dich kommt, Quelqu'un sent, tu sens comme une chaleur maintenant qui vient sur toi. ist der Gott, wie er heilt. C'est un Dieu qui guérit. Yahweh Rapha. Yahvé Rapha. Wow. Empfang es gerade. Reçois maintenant. So ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Wenn wir Zeit haben, wenn wir noch in der Gegenwart Gottes bleiben, On va avoir encore un temps, on va rester dans la présence de Dieu. morgen Abend geht es weiter. Demain soir, on continue. Und heute Abend werden wunderbare Menschen für andere beten. Ce soir, il y a des personnes merveilleuses qui vont prier pour les autres. Das ganze Team, wie da ist. Il y a tout un groupe, tout un team qui est là. Und jeder, wie sich Gebet wünscht, Et chacun qui souhaite la prière wird heute Abend Gebet bekommen. va recevoir une prière. Wir haben sogar französische Beter dabei, On a même des gens français pour la prière, für die wir nicht Deutsch verstehen. pour ceux qui ne parlent pas l'allemand. Und vielleicht noch etwas machen, Et on va faire encore quelque chose peut-être, wenn du es zum Herzen hast, si tu l'as sur ton cœur, Gott deine Dankbarkeit zu zeigen. pour montrer ta reconnaissance à ton Dieu. Ich lasse auch Körper vorbeigehen. Je vais laisser passer les corbeilles. Und heute Abend kannst du Gott etwas geben Et ce soir, tu peux donner quelque chose à Dieu, als Dankbarkeit, comme une reconnaissance aus deinem Herz heraus. de ton cœur. Denk dran, er ist ein Versorger. Pense, c'est lui qui pourvoit tes besoins. Es ist ein guter Gott. C'est un Dieu bon. Und dann wird das Lobpreisteam, das Gebetsteam nach vorne kommen. Après, le groupe de prière va venir devant. Und morgen Abend Et demain soir, geht es weiter. on continue.